Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hechitkeu hezie ’ngkai, sum mai, hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Chagume chuna riâ chang ze a gu Zeme News TV channel kachibe subscribe tew mak ze bam zaina subscribe tew lu lau. Pe gu link ze comment ge benai description ge ngau gu. Zaine nang ne subscribe tewchi mak zaina tewchime dagene neu lu ze tew lu lau kachibe chilia gai de lei. Zaine North East State Manipur ge lungka hereube gene leisiname ramme penui school leisiki tatchi lak ze bambe ze Kerala State ge ketew gesak zene penui reu rabe bam hang ’ntane pei gu zai chirunne mak ze Kerala State gu Kannur University School leisiki ge ’ntane penui ze tei gai gu lei beibe ziegene chuna mina hang ’ngkai ze mengeume Manipur kakleube patbe bam gene chi Kerala State Kannur University ge leisi kedei ra hangge wangchang de lei ze Kannur University gu officialme ne sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvuakbe patbe lam ge ’ndanai tingkakge helui chi makme hênamkiangna sipaime ne Sepoy Sarto Tangtangkom Indian Army sipai ’mpeu ze tewchat nibe lam ge nâlangbe tew ze pe peireige kenui gaibe ta ze ’nzenai hechitkeu hezie 19 dam mai ge Indiaram gu sipai Indian Army Defence Securityme ne tew hekap kai de lei ze kacheu lei. Zai Indian Army sipai saidibepeu Sepoy Sarto Tangtangkom gu kechaipum ze pe ki bau ma lu mak gu lei ze kacheu de lei. Penui lung siak kesang dibe ziegene acheu leu du Manipur ge besuitewbepeu Chief Minister N Biren Singh ne Sepoy Sarto Tangtangkom ze tewchatme dage strict action kelo ze lu gu lei beibe ziegene pe ki baume ne chi chaidibepeu gu kechaipum ze lu ra hangge hezua gai kakdai lei ze du acheu lei. Zai social media Twitter teibepeu pampaupeu Elon Musk ne Twitter kacheube pe zi tew helei gai ze tingtie ge X ’ngtak kai ga kedai de lei. Zai Elon Musk X teibe pampaupeu ne sa ze chuna anui kedeirei ge lungme ramme ai social media X tei ra hangge pe keu fees kecharangkâng kecheîne pei ze tei ra hangge hesua lunghangbe ge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Elon Musk ne ai X social media application teibe ge ’ndaitewbe ne monthly fees kecharangkâng pei ze tei ra hangge kai gai lau dizai na kedeirei ge chuna ai X Twitter teibe ziemmename ramme kerasane du account ze lenkie kesang dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Elon Musk ne sa ze ai X social media platform tei ra hangge ze kecharangkâng monthly fees pei mak na hesua lunghangbe ge tei du tei ta tew dau la gu lei ze du acheu lei. Zai UK United Kingdom kedei ge ’mpuinung mina hangkat Kerry Hemans kacheube pui school leisiki. Zai UK United Kingdom kedei ge ’mpuinung mina hangkat Kerry Hemans kacheube pui school leisiki kaketeibe high school gene sau nibe tingkum 24 chang gene graduate kam lu lei ze kacheu de lei, pe tingkum 42 gene. Zai Kerry Hemans ne pa school leisiki tatbe high school ge pe tingkum 18 kum ge school leisiki ze sau lu ze gethei ta di ze mei di de lei ze kacheu de lei. Kagene mei dibe chang gene pe gu school leisiki tingkum 24 chang gene ketei ’ndu tat hang dai ze graduate kam lu lei ze kacheu de lei, pe tingkum 42 kum gene. Zai UK United Kingdom kedei ge ’mpuinung pe tingkum 42 kum gene graduate loi patbe pui Kerry Hemans na rehangpeu meraipeu za pe nâu du kû du kû de lei ze du kacheu de lei. Zai aize mâ ’nsa petâu di kakesangbe du ma lei kacheu leu du, mi ne kaningbe zaine mi ne tewpui neibe ga hera nga la lei kacheube chilia gai lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 Asian Cup mipi ne ’nsui ze kantabe ’nta railangbe match Indiame nai Chiname kantabe gu lia ngai ni de lei. Henai kum tingkum kum 2023 Asian Cup mipi ne ’nsui ze kantabe railangbe match Indiame nai Chiname kantabe ge Indiame Chiname je duilak ti de lei ze kacheu de lei, 1 benai 5 gene. Acheu leu du ai Asian Cup henai kum tingkum kum 2023 miba ne kapei ze kantabe volleyball ge za Indiame Cambodiame da ’nta lu ze Cambodiame dagene duipat la lei ze kacheu de lei, 3 benai 0 gene. Zai Indiaram ge kedi kedime sam kahekibe ge tingtie ge sam kahekibe ki kapriebepeu Parliament ge zasam ze hekî ta gu de lei ze kacheu de lei. Chuna kachibe Parliament House tew nsap kai nibe chai sui ze chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai dam mai ge Parliament House kapriebepeu sam kahekîbe ki ze Samvidhan Sadan acheu ze ntak kai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir, Anantnag ge Indian Army sipai, police zaine Pakistanme gu hênamkiangna sipai terroristme kakge kakleube kakevuakbe patbe ze nzenai dam mai ge hezie sena ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi Anantnag, Jammu and Kashmir ge Indian Army sipai, police zaine Pakistanme gu hênamkiangna sipai terroristme kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene Lieutenant Commander Uzair Khan kacheubepeu chai dai di de lei ze kacheu de lei. Pakistanme gu hênamkiangna sipaime ne kapchat dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Army sipaime ne Pakistanme gu hênamkiangna sipai terrorist mina hangna ze du kapchat kakdai lei ze du kacheu de lei. Zai chi Jammu and Kashmir, Anantnag kacheube bam ge chuna Indian Army sipai, policeme ramme ne Pakistanme gu hênamkiangna sipaime peireige operation tewbe ze tew nsau ne lei ze kacheu de lei. Kagene limrobe drone ramme ne tew ro ze larei lei ze acheu de lei. Zai Indian Army gu defence officialme ne sa ze chi Jammu and Kashmir, Anantnag ge run mak ze pebâm kechâm châmbe ge hênamkiangna sipaime ramme misongga ze bam ra hangge numai rei lei ze du acheu de lei. Zai chi runne mak ze Anantnag ge du Pakistanme gu hênamkiangna sipai terroristme mina hangna mak na hangchum riâ bam gu rei lei ze acheu de lei. Chipau ziegene chuna riâ chang ze peube tâ za sau mak ze peu ’nduâ ta ze larei lei ze sa lei. Zai Russia kedei ge sipai ’ngkimpungme bau Wagner Group ge besuitewbepeu chief Yevgeny Prigozhin chai dibe changge chuna Ukrainian kedei ge Wagner sipaime ramme ze lang gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai Russian Wagner sipai ruage besuitewbepeu Yevgeny Prigozhin chai dibe changge Wagner sipaime ramme ne Ukrainian kedei tat dai lu ze Russian sipaime je herei ha leu gu mei, nune ’ndaikau tâtew leu gu mei ba chî singme rei lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur ge ’nzenai dam mai ge tingruibe gene hedui nai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Dimapur ge ’nzenai dam mai ge tingruibe gene hedui naibe colony, Vehumi Colony benai Zeliangrong kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai State Disaster Response Force, Disaster Managementme lei ze pebâm ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Hedui ne nai ze lungkahereume je nga ra hangge. Zaine IMDme ne sa ze North East State pebâm kechâm châm Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur zaine Arunachal Pradesh ge namai hechitkeu hezie 20 sum mai gene chu ze wang dai rabe ri mai kechangbe riâ ting rui chang gu lei ze kacheu lei. Zai Assam Nagaon District ge Assam Policeme ne chudoitewme cyber crime mina hangmedaime je ’nzenai dam mai ge nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Policeme ne chudoitewme mina hangmedai cyber crime kau ze nîmbe gene penui dagene SIM card 497 nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin benai North Korea kedei gu President Kim Jong Un, Russia kedei Moscow gene ngau hedau ze nguampau lube changge China kedei gu President Xi Jinping benai Russian kedei gu President Vladimir Putin China Beijing ge wang dai rabe hebaikeu ge ngau hedau ze nguampau dai gu lei ze kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 20 sum mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pi gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.